mengaku diri hamba senantiasa mendapat curahan rahmat Allah. Pertama, alladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Mereka yang hidup di dalam dunia ini haunan, yakni layyinina bisakinatin wa tawaddu'. Mereka sesuai pengakuannya hamba, yaitu memandang dirinya itu hina. Sebagai kenyataan merasa diri hina, mereka itu selalu bersifat sakinah, terjaga khusus, perlahan di dalam setiap apapun. Ini pertama. Setiap apapun perlahan, tidak pernah berbuat berkata dengan gagal rusuk bahasa Banjarnya. Jadi bukan dengan ajalah, tetapi dengan ta'anni. Kalau berbasis berjalan, laju banar itu kadar. Galak banar kadar juga. Laju ngarannya badadas. Itulah membagus. Lamun gamat bana bajalan ngarannya bangun garing. Ini orangnya sehat saja, tapi bajalannya dengan tenang. Lamun bersepeda motor sama aja kendaraan lain telah. Kada terlalu menjajak Jepang diperiksa. Apabila tertuju badadas, sudah keluar dari kata-kata ibadah, sudah keluar dari rahman, sudah keluar daripada intofat tadi. Jadi orang itu kurang pengakuannya bahwa dirinya hamba. Nang kaya nyampun kamu. Padahal jangankan kata dirinya ampun Allah. Coba perhatikan sedikit-sedikit ini Quran. Ya, apa bacaan, baca Quran. Ya, misalnya membaca maulid, baca dalail, baca burdah, baca doa, bawilid, sumbahyang, berkitab sama aja. Galai banar kadar, sikap banar kadar. Hatinya lalu kelihatan ketenangan di hati itu kada badadas, berjalan kada badadas, bersepeda, berkonda, bermotor, kada badadas. Coba Allah berencanakan tersalah-salah. Nah, itu menyakat 7 badadas, sembahyang badadas, baca maulid badadas, baca dalail badadas, baca doa badadas, sembahyang badadas, baca kitab badadas, baca maulid badadas, baca burdah badadas. Itu pertama sudah pengakuan bahwa dirinya hamba sudah kada sempurna. Rahmat Tuhan kada tapi mencocor datang. Kemuliaan sudah kurang. Keistimewaan sedikit. Karena yang pertama launan tadi maknanya bisa kabinatin sudah kada terpakai.
sebut yang nomor 2 maknanya haunan wa tawaru'in. Merasa dirinya itu lebih dari orang. Pintangan mana aja. Kalau sugih sudah merasa sugih pada orang. Kalau alim kadang merasa alim pada orang. Kalau baik rupa kadang merasa baik pada orang. Suara, lagu, pakaian, rumah tangga, apa aja ringkasnya, kesimpulannya merasa saraba kalah. Bidang apa aja hingganya seorang kalah. Tamanang urang, tak hidung tamanang urang. Lamun mintu pang hidung kunang tamanangnya. Kenapa tadi? Hidung tuh mancung pada orang, padahal pada mancung guru supaya hidungnya bakal ikut penyangat pangkak. Nang kayak itu tuh. Palang sedikit nah ada di hati kata kalau ditahani. Menyampaikan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yu'minu ahadukum hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma." Kada sempurna iman seorang kamu kecuali Allah dan Rasul lebih dicintai hatinya daripada yang lain dari keduanya. Jadi diumumkan bahwasanya mencintai perguruan dikurangi dari mencintai Allah dan Rasul. Jangan limpah mencintai guru daripada mencintai Allah dan Rasul. Sudah kali sampaikan. Dijaga hati kita mencintai guru, jangan labihan dari mencintai Allah dan Rasul. Kalau lipat mencintai perguruan, itu bisa dimasuki syaitan. Lalu seakan-akan gurunya itu Allah, atau seakan-akan gurunya itu Nabi Muhammad, tempatan mengarahnya itu. Lalu apabila guru itu ada kesalahan, inya umpat jua menurut, itu lipat karena. Padahal kada boleh kita menurut makhluk apabila jagar salah lawan Tuhan. Karena guru bisa salah juga. Sebab sidin lain daripada Rasul, lain dari malaikat. Dijaga etikat hati. Jangan melabihkan cinta kepada guru daripada cinta kepada Allah dan Rasul. Itu menyumpalang sedikit. Kayak apa aja, siapa aja, tetap Allah dan Rasul yang paling di atas. Kita kembali kepada ciri-ciri orang yang sempurna mengaku dirinya hamba dan senantiasa mendapat rahmatnya Allah dan senantiasa mendapat kemuliaan dan keistimewaan. Pertama, mereka bersifat di dalam hatinya merasa hina. Lalu setiap apapun tingkah lakunya adalah di dalam sakinah, ketenangan, perlahan. Nomor 2, tawadhu. Kadang merasa lebih dari orang. Tetapi merasa saraba kalah. Bidang apa aja, sorong nang kalah. Tamanang orang. Jelas saja kata.
Ini supaya kita periksa hati kita. Apabila ada di hati itu sifat hendak badadas, ya kabajalan belagu. Nah itu sudah tersalah. Sudah tersalah. Atau merasa talabih pada orang pintangan manakah salah pula. Kemudian tambahannya wa idza qaqabahumul jahilun ay wa idza kallamahumus sufaha bima yakrahunahu qalu salaman ay qalu qawlan yaslamuna fihi minal ismi ay fala yuqabilunahum bikalamin qabihin. Selain daripada perlahan, ditambah lagi merasa sarabakalah di setiap bidang. Apabila orang-orang yang belum mengenal akan mereka itu, siapa aja yang belum mengenal, orang yang di rumah kah, orang luar rumah kah, belum mengenal akan mereka, karena orang belum tahu, ngarannya jahilun sufaha. Tentunya orang yang jahil, orang yang kada tahu, mamander akan mereka dengan bima yakraunahu, dengan kata-kata yang mereka benci kata-kata itu. Ujar kurang waya ini, apabila orang memanderinya dengan panderan yang kada nyaman. Misalnya orang menuduh itu, menuduh ini, atau orang mengumpat, atau orang ada lawan musidin, lawan hamba Allah yang dapat rahmat, atau orang maulu-ulu lawan musidin, atau nengapa, atau orang tadi karena misalnya anggapan jahat lawan sidin, lalu orang itu mencari-cari kesalahan kata-kata sidin, atau mencari kesalahan perbuatan sidin, lalu orang itu menyambat di sidin, bahkan orang sidin itu ini, sidin itu ini, sidin itu ini, nang ayam apa sifat orang nang bujur-bujur mengaku hamba, nang senantiasa dapat rahmat Allah, nang senantiasa dapat kemuliaan dan keistimewaan khususiyat dari Allah. Qalu salama ay qalu qawlan yaslamuna fihi minal ismi ay fala yuqabilunahum bikalamin qabih. Maka mereka itu menjawab dengan kata-kata yang menyelamatkan mereka itu dari dosa. Maksudnya kada membalas dengan kata-kata yang kada bagus. Napa kita kata? Ya segala tindak tanduk tadi kada badadas. Nang kaya mapa kita. Baba aku ketujuh badadas saja. Kawin aja anak berdulu pada kai. Macam apa wajar berdulu pada kai. Maksudnya mendahului pada orang yang tatuha pada seorang minta badadas. Ya ta'alim hendak badadas hanya 2 tahun mengaji. Sudah panjang dagu. Macam apa dagu panjang kita gurusok. Janggut saling panjangan itu maksudnya. Padahal mengaji hanya 2 tahun kayak ulama besar. Hendak bersikap, hendak badadas kayak kasugi, hendak badadas
hanya mengikuti intan orang mengempet. Sudah guring di hotel nang bintang 5. Aita badada sugih. Pahabisannya bakike. Tenang-tenang aja. Ya kakawin telah. Baluman lagi cukup. Ongkos. Sudah 2 nang dilamar. Ya kamana rada pulang malam telah. Mana rada telah baula anak. Keluman lagi nih. Duit bakal labihan. Hinggan laki bini kin hidup. Babaya cukup. Sudah mana rada. Maka sekali keluar anak. Langsung kambaran. Nah, ini kita ini jangan ketujuh mendadak. Ya kama hadap masyarakat. Jadi guru kah, jadi hatib kah, jadi mubalik kah, apakah? Baluman lagi cukup ilmu alat 9 termasuk tajwid. Tampiro. Badadas ngaranna. Pokoknya balum masanya sudah dipaksakan. Keluar dari kata-kata khaunan. Jadi perlahan aja. Nomor 2 merasa seraba kalah. Jangan ada merasa rasa menang. Ayo pang di rumah tangga aja nih dulu. Umpama orang bermadu telah. Ada di hati terasa temanang aku. Pintangan masakan terasa kenyaman masakanku. Apabila ada rasa itu luput daripada yang dibaca hari ini sudah. Apabilanya kurang merasa sifat kehambaan, nang apa nang masuk tantu sifat ketuhanan. Ini bahayanya. Apabila kurang dapat rahmat, campurannya adalah laknat. Apabila kurang dapat kemuliaan, campurannya kehinaan. Apabila kurang dapat khususiat, campurannya lanjuran atau istidraj. Kemudian apabila orang nang kada tahu lawan kita, lalu berkata-kata nang kada nyaman, ujar orang wah ini kata-kata nang sumbang. Baik orang nang di rumah juga bepander misalnya ujar orang di rumah pian nang menyarikan atau orang di luar madhakan ya kan sidin mah hendak tarik harga musafahah jangan sikungkulang kalau sidin hendak mengumpulkan duit ujan sikungkulang sidin memeras makhluk. Ujian nanti pulang, laporkan pemerintah, seret ke penjara. Misalnya, macam-macam pender masyarakat, resah pender di masyarakat. Nang di pender, orang nang ibadur rahman, orang nang bujur-bujur mengaku hamba, orang nang dapat rahmat Allah. Orang nang dimuliakan Allah, orang nang diberi keistimewaan Allah. Disambati oleh masyarakat nang jahil nang kaya mapah kurang nang soleh nang tadi menjawab. Mereka itu menjawab dengan kata-kata nang menjadikan keselamatan di kedua belah pihak. Menjawab dengan kata-kata nang menjadi keselamatan di dua belah pihak. Sidin selamat, orang nang menyambati selamat. Maksudnya kada mau membalas dengan pander nang kasar. Apa artinya? Ayat yatasifuna bil hilmi
Maksudnya orang ini bersifat dengan hilim. Napa arti hilim? Kada pamarah. Ayo pang kita. Pas sudah bini bau ucap. Ikam nang bunga. Pamada kanunda bunga. Ingat akan nyawa datang ke rumah unda. Nah kanang dibawa. Burit datang kemari. Sudah ini banyak pakaian macam-macam madak nunda bunga. Cocok nenek. Muntah turunan tembunau. Kada mau kayak itu Pak. Kalau orang nang soleh, lamun ada orang nang jahil, bapandar nang sumbang, inya kada sahri. Inya bersifat hilim, inya kada pemarah. Nah, apa rasanya kita? Lembah mendengar suara sumbang, cagat telinga. Nang sudah telinga kita ini kan ada turun sedikit, nah kepala ini cagat. Telinga cagak. Nah, rasanya semuanya umat Rasulullah nang hadir. Napa rasanya nih hati kita nih, apa rasanya nih? Adakah ini? Adakah hati kita tadi sifat nang tenang? Adakah di hati kita sifat tawadu? Adakah di hati kita sifat hilim? Qala Rasulullah SAW, kadal halimu an yakuna nabiyya. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Kadal halimu an yakuna nabiyya. Hampir orang yang bersifat hilim itu pangkatnya menjadi nabi. Kadzal halimu an yakuna nabiyya. Di dalam kata-kata yang lain, yablughul halimu ma la yablughul qaimus shaimu. Yablughul halimu, sampai orang-orang yang kada pemarah akan pangkat la yablughu, yang ada kawa mencapai pangkat itu al-qaimus shaim, orang nang saban malam sembahyang sunat, saban hari puasa sunat. Kalau orang sudah sembahyang sunat saban malam, saban hari puasa sunat, nang kaya apa pangkatnya. Lawan orang nang kada pemarah, tinggi pangkatnya nang kada pemarah ini daripada orang nang kada. Yablughul halimu ma la yablughul qaimus shaim. Kita ulangi. Orang yang sempurna mengaku dirinya hamba, tidak bercampur sifat ketuhanan di hatinya. Dua, senantiasa dapat rahmat Allah, tidak bercampur laknat. Tiga, senantiasa dimuliakan Allah, tidak bercampur dihinakan. Empat, senantiasa dapat keistimewaan, tidak bercampur lanjuran. Pertama, hatinya bersifat tenang, tindak tanduknya perlahan, tidak merasa lebih dari orang, tetapi merasa secara kalah, lalu tawadhu. Apabila mendengar kata-kata dari orang yang kada mengerti, aja orang yang kada mengerti, dengan kata-kata yang kada nyaman didengar, mereka itu kada marah, kada membalas. Jelas sudah. Walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyaman. Orang-orang yang di waktu malam mereka itu sujud dan berdiri. Ayyusalluna bil-laili li rabbihim. Mereka itu sembahyang di waktu malam menghadap Tuhan.
Napa kita malam sembahyang juga. Maksudnya ini ada yang mengatakan sembahyang ba'diyah maghrib 2 rakaat. Nah, ada yang mengatakan sembahyang ba'diyah isya 2 rakaat. Jadi lamun seikung ba'diyah maghrib 2 rakaat. Sudah termasuk yabitun li rabbihim sujadan wa qiyamah. Nang sikungnya kada ba'diyah maghrib kada. Tapi ba'diyah isya digawi 2 rakaat masuk juga sudah di ayat sih. Nang memaham sembahyang isya berjamaah serta sembahyang subuh berjamaah juga. Sakurang berjamaah sikung imam sikung makmum walaupun di rumah. Karena juga di ayat sini ada yang memadakan pulang tengah malam karena juga ujar di dalam tafsir ringkasnya sembahyang malam itu bagus, tambah banyak tambah bagus.